Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta invitá bo siguiente tempo di programa unda nos ta nos ta bin aki, si bo por skucha bon, nos ta na Rumbo Ranch. Nos ta bin bishitá nos amigo Rómulo, asina ki e por pasa nos un rekuento di kiko aña pasá i kiko ta e challengenan pa e aña aki. Nos sa ku semper fin di aña ta hopi ta spera riba un pida kabritu fresco, sea pa un sòpi, sea pa un stobá, pero nos ta mirando ku nos ta bai laga Rómulo mes konta nos un tiki di esei. Mi no kier kuminsá e programa sin rekonosé en bèrdat Fayecimento di e prome minister president di Aruba, practicamente un generacion atras a cuminsa cu Status Aparte y tur esnan hoben awe no no sa e tempo dificil cu e pais aki a conoce. Diario tabata un medio di comunicacion hopi importante Aruba e tempo ey y ainda nos por corda e avisonan den diario cu tabata skibi cu nubianan scur ariba nos pais. Ya caba nos a wordo confronta cu un calamidad cu ta ceramento di lago. Pa futuro di nos criaturanan, mi ta haci un apelacion ariba tur e welguistanan, laga nos traha, laga nos restablece e paz laboral, sino si esaki mezcala Anto e ora ei kis nos mes lo rumbando e ultimo pilar den nos ekonomia. Anto si nos no tin turismo, tin refineria, di kiko nos ta bai biba aki riba? E mi ta kòrda kasnan ainda pa 30.000 florin. Na mi kiko ta, mi ta bai Hulanda. Esei tabata e ambiente E tempu ei, tempunan difísil, pruebanan grandi pa e pais aki. Promé gobièrnu di Staats Aparte, liderá pa Henny Eman. Aruba tabata eksperensiando su peor krisis ekonómiko. Nos pueblo tabata kargando e pesonan di un refineria será ku pa generashonnan largo tabata e pilar primordial di nos ekonomia. Nos a mira nos konsiudadanonan bandonando nos suelo. Nos a mira tiendanan sera i nos a mira desempleadonan desesperadamente ta buska trabou. Un poko ménos ku dieseis siman pasá nos, e gobièrnu nobo, a asumí e e responsabilidat. Nos a pidi ayudo i koperashon di nos pueblo den e tempu difísil aki. I nos hendenan a respondé. Nos tin di bisa ku a traha inkansabelmente pa por a planta e simia di e abundansia di ekonomia ku nos ta biba awe. A kometé erornan? Sigur, tur gobièrnu ta kometé erornan. Pero sinembargo a traha di manera inkansabel. Mardugá e ministerraad ta atendé ku paisnan na Europa, etcetera, etcetera, etcetera. I asina duna inisio na loke ta e ekonomia ku awe kada un di nos ta gosa di dje. Tabata tempunan turbulento politikamente, sin duda, pero nos tin ku rekonosé si e labor grandi ku e gran lider aki a hasi pa Aruba. I nos no kier kumsa nos aña di programa sin ku nos ta rekonosé. P'esei nos ta ekstendé. Un palabra di pésame pa henter di Partido Berde, un palabra di pésame pa famianan serkano di e prome Minpres di Aruba, Henny Eman. Di forma ki nos ta sigui ku nos programa i mi ta duna bon bini na Romulo. Romulo danki pa aseptá invitashon. En bèrdat manera mi a konta Romulo, Lago a sera, mi sa si ta kuantu hende na Aruba a keda sin tabou, tabata hopi hende si. Danki pa e entrevista. Mi tambe ta, como ta bisa, manda profundo condolencia pa e famianan y de e hermannan y e partido tambe. Bo mesa politica a mi ta mucho, mucho den dje. Pero mi a experiencia ora Lago a sera pasobra hopi hende no sa. Ami tabata e ultimo president di Iowa ora laga sera y m'a hiba un bataya duru pa logra pa kico nos por a haña ainda p'e refineria p'e trahadónan di lago direct y mane Rafa ta bisa ta berdad nos direct tabata casi mil. Pero den e side effect de contratista a yega un 4000 hende ke men den e refineria ku contratista ku tur ku ke men e tabata un tempo ku hopi mas duru ami e tempo ei mi tin documento ku mi a wòrdu entrevista dor di Time Magazine anto mi no lubida nunka mas nan a puntra mi Romulo kiko abo ta bai hasi mi tabata yòn e tempo ei mi tabata tin 31 aña. Awor mi ta bai kaba shete un, ke mi bo por mira bo ta un diferensia grandi, pero te ainda mi t'ei. Anto mi a bisa nan, wèl bo sa kiko, e tempu ei ami ta bai sigui dediká na mi kunuku ku mi bestianan mas ete, i e tempu ei ainda nos tin prueba, ora mi a kumpra e tankinan fei den fei lago, ta na einan, hopi di e hendenan grandi, mi ta mi tin rèspèt pa nan pasobra tur ta tin riba sinkuenta aña, nan di ku mi yu, bo ta hasi koi loko ku bo kurpo, pasobra awa no ta yobe na Aruba, bo ta benta bo plaka afó. Mi di ku nan no, wèl, mi deseo semper ta keda ku mi kunuku i komo ta bisa, planifiké. Mi tata defuntu a traha e dam, E a trahe, un tamba a trahe dan a madreche ki kos bo awo ki Dios gracia awa kai trobe fin aña aki, bo por bisa dia diesun november pasobra mi ta skibi nan awo januari lo bole koe pero mi tankinan ta yen, ke men m'a planifica mi kunuku i mi por lubida menshona mi yu, ami ku mi yu a traha kabes kabes pasobra e tambe a perde su trabou, nos a pasa den hopi tempu duru den kunuku. Pero como ta bisa Aruba esun cu sa, sa, nos a pasa hopi duro den e epoca ey. Hamber ami no a muri nunca pasobra semper mi a zorg pa mi mes y te ainda mi ta zorg pa mi mes, primer prioridad Den bida ku mazòk ku mi tin mi ku i komi. Ora i covid a dal Aruba hopi hende a bira loko, ami trankil sigui traha den mi kunuku, mi sa mi tin mi ku i komi. I komo ta bisa ainda hopi hende sa i tuma bo mes prome ku lago kaba hende a kusa konosé mi dor di mi defuntu tata ku anos tabata mi tata ta esun di e proveedor di mas grandi na Aruba di kriansa di bestia. Despues a ama tuma over aña 81. Pero bia e tempo e hende nei ku a kumsa traha den nan a kustumá, nos ta bai na Angelico buska su bestia pa fin aña, dor di aña tambe. Ami a sigui e mesun kos, despues mi yu, oke lástima mi yu, Dios ta tum'é. Pero te ainda mi ta, anto te ainda hopi aña awoki mi ta bisa hopi hendenan, hopi di nan tambe a bai, bo mesa nos tur ta bira grandi, hopi nan a fayesé, ku e luho pa mi bende bestia na kantidat no t'ei mas. Awor ku e hendenan ta keda kontentu ku nan haña un pida karni ainda pa fin aña, mi ta gradisí nan pa esei, nan tambe ta gradisí hopi i úniko kos ku mi ta pidi nan semper, pidi Dios duna mi salú i manda awa pa mi. Ke mi haña awa, mi bestianan ta kome, mi tambe ta koke. P'esei hopi komo ta bisa ta abo tin ku planifiká bo bida. Ami Mi ta bisa bo, unda mi ta aki mi ta trankil. Bo ta, mi ta pasa den mal tempu ora mi tin perdida ku mi bestianan, vea pa hende òf pa kachó, bo ta pasa bo den un momento hopi difisil, pero ta bo tin ku, komo ta bisa, dominá bo mes, anto sigui bai. Bo ta bai atras un tiki, pero sigui bai. Bo ta komprendé ku mi ke men sigui lucha, bo ta, bo ta, bo ta progresá, bo no ta progresá manera bo mester ta. Pero bo mester ta konforme ku bo mes. Si bo no ta konforme ku bo mes, ki bo ta hasi, mi amigo, mihó bo lag'e bai, lag'e para. Claro. Ya tot a tempunan, komo ta bisa, tur ku sa sabi. Pero m'a pasa den dje. Mi ta kòrda ora tot a tin un refineria, ta bin despues nan a bisa nan ta bai tuma un refineria aleman. Kier a bin tuma over, no Aleman, Rusia, kier a tuma over e refineria, pero ya e gobierno a tuma decision pa scrap e compania. E tempo e ami cu Henny e man topa cara a cara cu Belinsky, nan ta corda mi, cu nos a parla tranca hopi duro cu otro, pero ya, despues e guy di Rusia a manda mi un telegram, e cosa a bira un news hot, Ku nan a kere wak e tereno mi bisa nan mi ta duna deseo i nan a tranka ku Belinsky mi ta lubida nunka mas e ke me si e ke pa mi laga su sekretario tradusi e telegram na papiamentu i nan si m'a rabia pasobra bo ta ofende mi bo ta kome mi ta mucha bobo mi ta m'a lucha duru pa e trahadónan di refineria ta na ingles bo ta Bo ta bo ta negosha. Einan si einan Henny a wak mi ku mas rabia anto el a bisa mas cosa el a bisa Belinsky awor ta defuntu wanta un rato bo ta komprende bo ta bo bo kosnan tin biaha bo mes a emoshon bo ta haña semper pero bo tin ku siña domina bo mes pero bo tin ku siña hende ki posishon ke por ta ki outoridat e tin. E tin ku respetá bo, bo tambe tin ku respet'é. Bo ta komprendé? I ora bo ta respetá otro, bo ta yega leu. Klaro. Esei ta un eksperensia sigur sigur ku m'a biba kuné ora e refineria sera. Temponan difísil, mi tin di bisa si, Rómulo, pasobra nos por a kòrda ainda kiko tabata biba den e pueblo. Tabata biba den e pueblo e temor Ku ku e isla lo sink. Ta tin e tempo i hopi hende a wòrdu gará, a wòrdu gará di e temor ei i i a regalá nan propiedat. Regalá nan propiedat. Mi por kòrda ainda hendenan ku tabata pidi nami kiko ta pa mi bai Hulanda. I tòg despues, sinku, seis aña despues, ta bolbe Bek Aruba pasobra tera friu no ta loke hopi hende kere. Ami ta kòrda ku mi tabata tin un entrevista ku e minister di eksterior di Hulanda e tempu na un dvd mi ke sa. Te di ku kiko bo ta bai hasi manda tur hende pa traha na hotel mi di no. Si ami tabata un minister e tempu Bas Wester ta na bida. Mi sa si Simon Figal ta na bida te ainda. Bo a bisa no ami, si ami ta tuma en ese tempu aki, bo sa ke mas lo mas yena e buya ni KLM pata pata di hende manda nan Hulanda. E di no, bo por hasi esei, da kanja ni dun. Mi di e kanja dat zal ik doen. Mi di ami lo hasi esei. Pasobra mi ta bisa bo berdad, pasobra lago ta ta paga nos pasashi pa bo bai ku bo famia. Ami mi a bai ku mi famia. Claro. Hulanda. Ma bai, mi tata ta na bida, m'a keda tres luna. Rafa, m'a laga e kunuku ki riba tres shen i ochenta i piko bestia. Bo sa kuantu bestia den tres luna ku m'a bin m'a haña? Di baina m'a haña 45. Hende nan a dispidí mi bestia, mi tata ta ta regalá hende bestia. Bo ta komprendé mi? Sí, sí, claro, Pero claro. ora m'a bin bèk, mi tin tur e kosnan skibí den mi otro buki Ta nei. parti di historia No, di, pero ta di parti di Rumbo mi, Ranch. no, te, ten hende p'esei mi por bisa bo. Sí. M'a pasa den e kos ei duru e tempu ei, despues mester a wak kiko ta hasi ku e propiedat di Iowa. Iowa ta tin un club masha grandi mes pa bo na Eagle, na Palm Beach ei. Miembronan a disidi nos ta bende kiko nos ta hasi ku e plaka. Nos a kohe e plaka, tur e dokumentonan emití, nos a kohe e plaka, nos a bin ku ku nos a lanta un seguro di di dòkter pa e hendenan ei, pa pa nan haña medisina pasobra no ta tin nada mas, refineria niun hende tin entrada. Anto asina nos a hinka e plaka ku nos a bende e edifisionan ei, el a bai pa e pensionadonan. Ami por bisa kos ei boka grandi, pasobra e hopi hende ku konosé mi sa ken mi ta. Esun ku no konosé mi no sa ken mi ta. I ami ta un hende, mi ta interesá kalkulá mi ku un hende di mondi, hende bobo, pero bai touch ku mi, bai wak bo ta sa ta ken ta ken. Bo ta komprendé? Ei diferensia ta sinti. Korekto. I ta p'esei mes nos ta kinan serka Rómulo, pasobra Rómulo ta apashoná pa kria di bestia i a hasi su historia den esei. Pero manera Rómulo mes a bisa, tabata presidente di Iowa. Kasi un generashon pasá i nos por a skucha un tiki. E ultimo presidente di Iowa, Iowa mes, no no Iowa ku a bin despues, pero Iowa, Iowa independiente. Iowa ku a bin despues di kos e ta Iowa. Esei ta resa, esei tabata wòrdu pagá dor di e refineria. Ami tabata wòrdu pagá mi salario dor di e trahadónan. I ami mester a kontribuí Na mi beneficionan e refineria. Mi mester a contribui mes cos ke hende, e otro hende ke mi no a haña free ride. E otronan si a haña free ride, mi por bisa nan den nan cara, nan a haña free ride, anos no a haña free ride. Pero no tabata limita tambe den loke nan por. Si no, e tabata limita, e tempo e cos no tabata asina bon, bo mes a contento cu Aruba cos a bole se lanta bek, pero tabata tin un epoca Duru. No ta ta tempu fácil no. I mi ta bisa bo Rafa, no bai den historia, aña 82 nos a lanta e strike mas grandi di Antillas, ku nos a para e refineria pa 43 dia, pa pa kiko? Pa e penshun. E penshun, e faktor, e tempu ya, Lago ta ta tin 2.5. Nos kier a pone Lago bah'é den tempu ya dor di bieunan, e prome strike den Lago, nan a bah'é pasobra e hendenan ke hiba mas plaka Cas, pasobra hende ta pensa riba penshon. Despues e hende a realisa con e nan ta pasa 25 aña, 30 aña di servicio. Amo a traha cu hende cu a yega 40 aña di servicio. Dodo Willems ta un, e otro Guy Franken. Ta corda e hende grandi ni. Mi ta corda nan, mi ta mucha pero mi ta corda nan. Pero einan e hende a realisa, hey, nos ta mas bira grandi, nos mester bay biba cu locual nos a haña. Y ta pesey hopi di hende a yora. Y e lucha cu nos a hiba e 43 dia ta ta pa biba penshon. Pabia di e penshon e tabata ta djis pa hise e faktor den laga bisa retorno e ta nenga. E nan a gosa ora mi a yega nes di negoshashon bo ta pasa den kos. Laga bisa oke ta bai lanta un un komishon tres di ayo tres di refri anto nos a buska un kon bo ta yama e hende ku ta wak tantu aña hende ta biba reumer mi kisa gai di Kòrsou akuario aktuaris aktuario e hòmber bin bèrdat nan a forma nan a studia tur e penshon tur kos ora nan a pone riba mesa ami ta kòrda mi a bai e tempu bai negoshá promé nobo nobo mi a drenta den direktiva enton nos a bai negoshá otro biaha ku lago. Homber, hendenan a baha, e bor ta baha pisa lago bisa, lesa bon ki boso a firma. Nos a firma ku boso nos ta wele pa lanta un komishon di parti di refineria i parti di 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 Jehowa huntu ku e aktuaris. Nos no hasi esei? Bon, nos a studia tur esei, nos a lanta i boso a studia, pero nos a disidí ken ta kumini nos pa his'é. Pero nos a firma ku nos ta willing to study it. Berdad, si bo kohe e buki di ayo bieu, ora bo wak bo kobo le bo sa bo ta mira kon hende tin bia bo ta emoshonal, bo ta firma un kos pasobra ta 43 dia nos ta riba welga. Anto ke men willing ke men nan a gana un nan a yega un kaminda berdad pero e refineria ta mas sabí ku bosonan pasobra el a pompa nan. El a bisa nos ta willing Pa lanta komishon huntu di boso banda di nos banda nos a buska un aktuario mi ta kòrda e gai e bon bon Römer of kiko sa ta su fam anto su nòmber e a bini anto despues nan a duna laga bisa no sorry pero no ta kumini pa bai pero el a purba e nan ta wak kiko ta negoshashon e nan mi a siña hopi mi a siña hopi. Televidente esaki ta un programa al caso y nos ta repasando un tiki di e historia Di Romulo, hopi bia nos a entrevista Romulo, nos nunca a mishi e tema di sindicato, pero sigur en bista di e fallecimento di Prome Ment Pres, nos a bay den e tempo ey. E ta un tempo berdad dificil cu cu Aruba pasa den y hasta nos por scucha e parti cu cu Romulo ta comparti cu nos. Pero E pasion di cria bestia, esey ta loke ta e pasion cu Romulo ta persigui awe. Nos ta bay trata mas riba e tema aki ora nos ta bek. No bay leu. Ami ta ta riba lista di PPA, PPA forma cu cu Nelnan aki. Si. Ora mi a yama Elio Nicolas, Elio bira cu bay na oficina ayo, fia telefon pasobra e hendenan cu ta handle e seguro medico cu a keda pa e pensionistanan. Bay, bo sa kima cosa mi medi ey? Mi a yama maña el, e dele ku mi Romulo berdad den 20 minuut mi ta yama pasobra ya nan sa ku Mike Renville a bisa nan ku Romulo ta lantando un stof kiden. Sí. I ken no konosé Romulo? Sí. Nan a yama el a bisa mi Romulo den 20 minuut medio mi ta yama bo bek. Keda ei nan nan mes nan ayoso berdad ta yama e. Dele ku mi Romulo bo sa kiko? Pa un ora i mei bo ta kere bo por bin pabou nos ta reuni. Bo sa e tempu ei mi ta kita mi sombré awoki. Tempu ei mi a gosa mi mes. Ora mi a bai no pa mi so, pa nan atendé mi, tabata tin Nel, Elio, tur e ministernan. Pasobra mi a bisa nan, si ami no por haña trabou den e refineria, ko grandi ta bai sosodé. Bo ta komprendé? I mi ta bisa yun hende ki mi ta planea pa hasi. Mi di ko grandi, amo mi a bo sa kiko. Nel a kohe e telefon einan na desk no, yama Mike Renview direct pasobra bo mester ta kosta hot hot. Mike debe bisa Romulo trankilo, bin sa kadje, bin mañan mainta na ofisina. Ta bai ku kalma. Despues a bin prompamente kuenta e turkunan ku Pontilius. M'a pasa den tur, mi di, mi ta papia hopi ku pero Pontiliusnan ki tur konosé mi. Tur sa ken ta Romulo. Ora m'a bai a mira, despues ki ta pasa, koyo bai kosa kalma, m'a bis'é kosa kalma ku e turku ta. Despues bap, kiko a pasa e ora? Mi ta wak tur hende ta haña trabou ku Coastal, ami no, m'a traha ku Watty, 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 defunto Watty. Si, Watco. Watco, ha. Amo m'a bai un dia mi ta na oficina ku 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 m'a bai para warda Nelson, no no, kon yama Mike Grenview. Si. Warda e ora e yega na su oficina, mi ta para e di Romulo. Mi di wak, bo sa ma bin papia ku bo papia di bin bin bin, e ta un gentleman si. Mi di wak, tende ki, koño mi ta un amo di ofishi, mi ta wak tur hende ta bai haña trabou, ami por haña trabou, mi tambe tin un famia pa kria, mi ta ami mi mi trabou ta den refineria, bo comprende? Mi sa hopi kos ku tur bo hende ku bo ta tene. E di rumbo wak un rato, oh berdad, el a bin, el a yama e otro guy, e guy prome mechanical di Coastal. E gai, bon, nan ta yama e shake hammer. Despues papa el a yama Buchi Heller. Buchi Heller ta bibu ainda ta akinan. Sí. Nan di, oke, boso por duna Romulo trabou? Nan di, si, nos ta duna Romulo trabou, pero un kondishon, en ta bai sindikato, en ta pleita pa yu hende, en ta bai. Mi di, wèl, si no boso kier na mi trabou, na mi trabou. Ey, m'a firma e name, djei den nan a sali bai bèk pa house, Coaster. Ta bisa bo kos, ami a bringa pa mi mes. Sí, Ami sí. no haña free ride nunka den refrigeria, m'a krese den refrigeria. A bira te ultimo ma, pero ami ta un hende mi ta ta traha. Bo ta comprende? Mi ta un guy straight, mi ta traha ma defende trahadó. Di hopi hende kontratista, ma hasi hopi di e guynan ka traha ku mi supervisor, komo shete ka traha ku mi den kos, nan a bira supervisor dor di mi traha anochi. Pero mi ta siña nan trabou manera ke mi no ke konkel mente di trabou nada. I ora bo faya nan mi meta subi ku bo te na haltu. Mustra bo kon pa mi ta mai manda un saku ta hasi no bo ta ban ku mi bo ta bo ta techi bo ta siña bo ta komprende bo a pasa den hopi tempu duru pero mi a planta hopi respet den refineria mi ta bisa bo te ainda te ainda ke hende ku konosé mi nan ta respetá mi nan ta yama mi papa den refineria nan ta yama mi papa papa ora mi papia mi sa ki mi ta papia ma ta tin tempu duru pero ta dushi tòg bo sa. Ya e ta refreská hopi hende ku balor. E ta un fuente di trabou tambe, Romulo, unda ku e parti tékniko di e industria ta wòrdu siñá na hóbennan. Awor aki práktikamente esei no ta eksistí mas. I por kiko a pasa e tempu ei, i awor kiko pasa, oke ta bin mas, ku e tempu ei tur e hendenan tékniko Ta wata den bon kondishon. Mi ke mena ami mi bo ta kere ami ta bai pompa riba tower bai bai kos mi kina mi tin un tower chikitu pa mi loko pa mi bestia ta pero bo ta bai treshen pia treshen trinta pia subi smokestack marduga pa bai pompa ku ku kos te ariba nan ami ta ta hasi bo ku mi hende mi ta ta hasi bo ta komprende pero e ta wata un epoka ku bo ta mustra demostra kiko bo por i ta p'esei ami a traha semper anochi pasobra anochi no ta tin un hefe riba mi ami ta tin hefe maximo riba ful e refri ken ku ta pa bisa bo esei Romulo ta esun ku ta tuma e desishon ok klaro mi tin ku kontak e presidente of e manager Marvin Duposoy un tremendo hende ora tin kandela ta e pone ta yama mi E ta, Hey Romulo, mi di, no, mi tene bo e Romulo just brief me up. Sinku or, e ta bin aden, mi tin bai oficina, mi sey broma, ta, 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 ora mi bai meeting, papia e sa den cual punto mi ta bai. I nan a paga mi bo, mi ta gaña bo, nan, nan, mi nan ta, nan ta paga mi bo, mi Nan ta cuida, mi nan cuida rete. bo bon, nan cuida Si, bo si, nan, nan, mi, mi por gaña esey, nan ta paga mi tremendo bon, mi ta gaña bo, nan ta, nan ta trata mi bon tambe. Si. I ora mi bisa un cos, Nan ta nan ta skucha mi, nan tambe ta duna un opinion, pero nan ta kohe mi palabra dis hale un banda. Sí. Mi a kria hopi Stabilidat di konfiansa. I esei ta un kos tremendo na trabou. Bo pone stabilidat den konfiansa na bo trabou, bo ta krese. Mi ke sali for di e topiko aki, Romulo, tòg pa haña bo perspektiva ariba refineria, pasobra refineria despues ku Valero a bai a keda riba mesa pa por a desmantelá henter e refineria. A disidí pa preserv'é, pa buska pa wak si ainda tabata tin oportunidat pa Aruba por konosé un reapertura i e fuente e fuente tékniko di trabou ei por bolbe bèk Aruba. Ki abo ta pensa awe, Romulo? Wel, den mi opinion. Ariba e ruinanan ku tin awor. No, e ruinanan, mane bo mester bisa ta ruinanan ta. Aktualmente awor ki rònt di mundu nan tin kosnan pa refineria hopi mas moderno i tur refineria ku nan traha pasobra mi tin hopi amistad ku ta trahando afor ku ta bai lanta yuda nan start plantanan chikitu. Tur e plantanan ta pasa traha pa kore un máksimo di 25 aña. Anos no a lago a lanta ku e bieunan a bisa el a ke el a lanta pa pa semper. Sí. Pero el a dura 60 aña. Korekto. I esei ta bo bisa ta kasi tres biaha mas Ta un hopi ku e rèkòrt. plantanan, ku ta un Ta un rèkòrt, rèkòrt, korekto. sí. Ku lokual nan ta lanta awor. Sí. Ku awor nan ta lanta un planta ku bo mensa pa kore un 100.000 barí algu chikitu, pero no wan e algu sinku 100.000 barí bai kos grandi bo ta komprende awor i Ta depende e capacidad unda ta situa strategiamente tur e cosnan e epoca ey ta duro pa Aruba bin unico cu ohala por pasa si ami haya petroleo den mi cunucu Exacto. si bo ta comprende papiamento Bon, si no haya petroleo na Heel beli haya, heel heel beli haya. Mi ta mira pakico Romulo no haya. Bo ta comprende esperanza t'ey no Si, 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 si. Esperanza t'ey. En berdad, en berdad. Esperanza t'ey. Pero en fin, Romulo, nos a wak tòg biniendo bèk na aña pasá, lo ta un aña difísil pa bo. Vários biaha bo ta ekspresá e deseo ku Gilbert por tabata kinan, pero esei no ta e kaso mas. Pero tambe bo ta anunsiá un salida, pero tòg ku no ku ta yama bo, Romulo. Tanten ku tin forsa den Rómulo, e kunuku ta keda un fuente di atrakshon pa Rómulo. I ainda aña pasá nos a spera sigur ku lo boso a traha e trampa, i esei no a tuma lugá. Pasa nos tòg ariba aña pasá kon esei a bai. No, aña pasá mi no a hunta besa, mi a haña hopi hende pa ofresé mi, pero e eksperensia ku mi a pasa e dos aña promé ku esei, Ku m'a pompa mi kupa muchu, anto djis pa mi gara 35 bestia den dos bes, di baina m'a hiba 32 bestia abatuar, tur mi molèster e no ta bale la pena. P'esei m'a bisa nan hende mi no ta hasié. E set up ta trabahoso. Sí, ma e set up mes ta dos dia pa set up ku tres kuatro hende. Pero tur e kos ei ta tuma bo di lunas di prepará. Te mente òktober kaba mi ta prepará Prepará e materialnan. Claro. Bo tin materialnan, tur e kos pa bo prepará, pero m'a bisa no, mi no hasi. E aña ka e ora m'a ke m'a disidí, despues m'a mira kachónan, m'a hiba sla di kachó na mi besanan di kas, e ora m'a disidí no, mi ta hiba besanan di kas, mi tin sufisiente, mihó ami baha nan ku kachó ku hende sigui baha nan. Bo ta komprendé? Tòg mi ta hasi uso di mi sodó. Bisa mihó bo hasi uso di mi sodó, ami ku mi famia, mihó mi hasi. Pasobra ta yega un momento ku bo tin ku laga bai. Bo ta komo mi sa ki dia ta yega, tan tempu mi por, mi por, pero manera mi ta bisa bo, aña pasá mi a hiba sla duru te ultimo kachó a mata mi 28 karné, no un solo biaha, pero den ful e aña, pero na òktober bia abou nan ta ta mata mi sinku sinku, dos tres, bo ta komprende? Te Pasco ainda cachornan mata mi dos dia di Pasco mi a bay comimento bin bek mi ta haña bes nan bin aden p'esei era ora mi wak falta dos bes ya p'e aña aki cachornan bole cunsa pompa mi trobe bo ta comprende pero e bida ey no a caba pasobra ami no ta mata bestia pa mata bestia mi ta cuida mi bestianan mi tin mi cachornan mi ta cuida mi bestianan mi ta cuida pero e problema cu nos tin nan ta sigui benta cachornan demanda nan kinan. Anto ora nan benta kachó rònt nan ki, ku nan bese nan ta bin ataká mi bese, i e mondi ta grandi, nan ta bai. I un kos ku mi por prueba, pero mi ta mi ta bis'é, mi ta agreg'é, mi ta bisa bo, pasobra mas hende di mi, No di mi, kriadónan di bes rònt nan ki mas pa no nan ta haña problema tambe, ku nan a traha e lugá pa e shelter pa kachó den butuku. Pero nan tin sina bòchi no tira kachó mas ki nan, no pone. Anto hennan ta djis kohe e kachó laga bai òf nan ta bin kalke mondi rònt laga e besanan bai. Claro. I esei mi ta bisa bo, mi por prebe, mi no por prebe pero mi ta bisa bo, mi ta garantisa bo esei ta di un puntonan ku e aña ta kabe te aña ku ama haña mas mas sla di kachó mata mi besnan den tur e añanan ku ami a kria bes. I mi por prob'é den mi bukinan pasobra mi ta dokumentá tur kos. Bo ta mira e lanchi pretu ku blanku ei pintá ei, esei ta esun ku kachó a morde ful den aña e promé ku a haña kachó riba dje nèt mas bin pero e ta medio medio pudisé por skapa pudisé no. Pero como esey ta te prome lanchi pe. Y e cacho keda na soño? No, pero esey ta claro. Cacho keda na soño tambe. Ami, ami ta bisa bo esun cu mi haña e ta bay. Claro. E ta bay, mi mi ta pasa demonio manda bulldozer pa mi hañ'e pero e abo ta bay, abo ta bay. No. Pero en bes di e mehora, e no ta mehora Romulo. E ta E parti mas duru ka dal nos aña pasa sekura, sekura dal nos. E pero e kachónan ta mata pa kome òf ta mata pa mata? Nan ta mata drispidí. Drispidí. Nan ta mata ora nan bin nan haña e lanchi tika nan ta mata dos, tres, kuater, sinku, bo ta djis haña nan benta ebou. Ya. Ultimo tempu pa mi a skapa mi bes, ki ora mi mi tin ku bai ku nan, mi ta un katibu, kastigá mi a traha un lokout, mi tin ku subi ariba, mi ta mi ta bin subi keda wak vigilá. Bo ta como e ta kibra bo, bo sa e ta kibra bo, e ta kibra bo cu fisicamente e ta kibra bo tambe. Y bo tin bon bista for di e lookout ey? Si, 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 eynan mi tin un bon bista full den golf, pasobra e besanan di mi ta come den golf. Y eynan mi por weta di ki direccion e cachonan ta y mi ta bay pa nan. Correcto. Pa ora mi yega berdad nan a mata un o dos, pero esun cu mi haya no ta bay. Si, ojo por ojo. Diente por diente. Televidentes, aki ta bo programa Al Caso y en berdad disfrutando di loke ta e pasada di tempo historico y tambe loke ta e bida di di Romulo pa loke ta e cria di carné y cabrito. Nos a sigui mas ariba e tema aki pa nos duna cierre na e programa y nos tin algun pregunta mas pa nos por puntra Romulo. Nos ta sigui pues ku e tema di Rumbo Ranch. Nos tin varios aña pasá ku nos a bin akinan i en bèrdat nos ta mira e presensia di e ranch aki. I nos tin di bisa ku loke hopi hende no ta kisas no ta perkatá di dje ku e animalnan ku bo ta kome proveniente di e Rumbo Ranch ta 100% orgániko no. Esei ta un kos importante pa bo komprondé pasobra hopi agensia ta trese karni di otro paisnan unda e animalnan ta wòrdu kriá pegá riba otro. Unda malesa ta abundante entre tur e bestianan ei. Den e kasi ku antibiotika ta keda wanta e bestianan aki pa tene un prijs abou pa asina ki nan por supli proteina na diferente merkado. Tur animal ku bo kumpra serka Romulo ta 100% orgániko. I mi ta sigur un kos ku semper nos a a gosa di dje i ku ta praktikamente un garantia ta ku si bo buska un kabritu serka Romulo bo ta haña un bestia ku no ta hole, ku no ta hole, no ta un bestia di aña i mei, dos aña, bo ta haña un bestia ku realmente e karni ta kompletamente suabe, no tin ningun holor na dje i e ta kompletamente orgániko. I nos tin ku puntra Romulo pasobra Danki Dios awa a haña awa, nos ta wak ku e dam tin awa di nobo i tòg Romulo ke pensa tòg pa planta poko, bo ke pone un mulina den e dam. Splika nos Romulo e plannan ku bo tin. Mi a kumsa ku un proyekto den dam a laga Santa Rosa bin hasi limpi, despues nan mes a yuda mi mas hinka un tanki chikitu den e dam, meimei unda mi sa ku e awa ta para te ultimo. Pasobra mi idea ta ku ora e dam tin awa, mi tin un mulina riba dje, mi por pone e mulina traha, e ta traha ku bientu, anto e ora mi ke bole kumsa planta pasta ful rònt di e kunuku, paden unda mi ta ta planta promé aki, anto pa mi tin. Kuminda pa mi bestianan mas garantisá ora sekuro, pasobra aña pasá nos a pasa den un sekura tremendo, ta te novèmber kuatro awa yobe, awa yobe dia febrüari dieskuater dam a seka kompleto kompleto kaba, bo bisa dia yüni, yüni Aña pasá. Aña pasá awa kaba kompleto ke men fin yüni te novèmber ta awa i wèp nan a usa. Bo ta komprende ta basta stèn a paga pa mi awa anke bo ban haña un rebaha pasobra mi tin e otro meter. Kuantu luna bo tankinan a duna bo tòg? Mi tankinan a duna mi bo por bisa fe novèmber pa yuli bo por bisa kasi ocho luna. Wow. E ta wanta mi pero despues mi a pasa bo por bisa komo sinku luna den sekura. Si. I esei ta konta pasobra mi tin nuada p'e bestianan mi karnénan ku mi kabritonan ku sa bai atras. Klaro. Karné ta komi abou kabrito tòg e ta baha kadushi. E ta baha hubada, e ta drenta den mata, p'esei poko tempu mi ta tende un hende ta bisa bo tin ku kaptura hubada, bo sa tin hende ta papia pasobra nan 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 ta nosente. Pero tòg Dios grasia nos tin e matanan aki, ma e kwihinan ki bo wak mas drecha nan den kunuku, pakiko? Ora nan pari nan ta saka e baliña, e baliña ku nan ta sa e bestia nan ta kome, ta tuma ainda manera un kai nan tur ta rònt ta busk'é. I e ta tempu nos ta mucha nos mester ta kome Claro, koe. sigur, sigur. Nos mester ta kome, ke mi bestia ta kome. Ta pensé awoki mi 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 Tesoronan skondí, Romulo. mi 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 ta sigui e aña aki pa riba e proyekto pa mi pone mulina. Aña pasá dor di maña mi stroba den di kachónan ta ataká mi bestianan. E ora bo tin ku pone un kou banda pa bo sigui, pero ku Dios su poder mi ta kere p'e aña aki lo mi logra pone e mulina den e dam manera mi ta deseá di hasi, anto e ora mi por bole kumsa plama mi planta mi pasta i e siman aki pa djabièrnè ku. I den e kaso aki e awa e pòmp lo manda e awa direktamente n'e sistema ku bo tin. Korekto, si mi ta pasobra mi tin mi di riego. Mi tin ku mi tubunan tuko e ta pòmp mand'é. Ke men mi por laga e pump 24 ora, mi tin ku wòri ma mi ora bo tin gasolin of diesel. Sí, sí, sí. Ke men mi ta pone riba un slow motion. Sí, klaro. E ora tambe mi tin ku regulate, kuminsá e ora mi ta di sera val, laga e muhe sekshon, muhe sekshon. Esei ta mi idea. Klaro. Ohala ku mi por yega einan. Klaro, klaro, Pero klaro, klaro. esei mi ta forward. Pakiko? Pa e ora ku mi sa ku mi no ta bai kria Tantu bestia mas ku mi no ta yega un momento ku mi tin ku baha man drásticamente, pero mi por tene mi mes bezig ku mi bestianan ku mi kuminda den. I e kunuku por ta sufisiente pa animalnan ku bo tin? Si, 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 e kunuku por ta sufisiente, pero poko. No, ora bo tin pas pasobra bo no tin mester bai riba e local. No, no, p'esei mes, no, p'esei mes mi ke mi ke kumsa mi tin ku Baha man. Claro. Mi como mi bira loco, mi Sí. tin cu, mi tin cu baha. Sey naturalesa mes ta imponé. No, no, sey, si, si, si. Ainda nos tin, nos tin algun footings cu bos por mira con cuanto, cuanto pasto tabata ta wordo sembra aki nan. Si, si. Nos a wak un fuente di awa cu a pesar cu hopi biaha nos sa, bo sa, Pa yega na e entidadnan responsabel ta e awa di Bubali Plas. Ei ta un fuente di awa grandi, por ehempel pa pasto e ta un kos grandi Romulo, ku si Aruba por haña areanan plantá di pasto so, ora bo wak ku un container di hooi Na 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 e flete so bo ta paga kuater 5000 dòler sin un hoi den dje. Anto ainda e hoi ku ta kosta hopi ménos tin ku bai apsorbá e kosto di e flete pa abo komo kudukero tin ku pag'é. I tin biaha bo no ta haña. I bo no ta haña, i pa kolmo si bo no ta bai haña. Nos lo bida no, nos ta yegando un momento den mundu ku hopi pais ku ta produsí kuminda Nan mes a mira caba cu nan ta hibando mal aña y nan ta pronuncia cu e cosnan ta birando pio, ke men a nan no tin nada pa bay exporta. Nan ta bay pone, como ta bisa, nan ta bay pone man duro, e pais, su hendenan mes ta bay pone, nos tin cu come prome cu manda afo. Y esey ta logico, y esey ami tambe ta prepara, mi tin cu yega un momento cu mi ta bay tene mi besa cu ami cu mi famia prome ta bay come, no cu mi ta nenga pa bende hende, ta mes cu mi planta, mi ta nenga pero Mi amigo, si resta, bo ta riba lista. Bo tabata bo tabata tin un plan un biaha pa pa buska bo tanki pa pa hala awa. Esei ta tempo di Gilbert, mi sa. Pero bo tin ekiponan ei ainda? Sí, mi a traha nan. Mi tin e tankinan traha ku nan trailernan ta pariba e stashoná. Pero Rafa bisa berdad, ami no ta den e moveshon ei mas, mi so bai hala bai te de. Ta trabou. Mi ku mi parti mi mes den dies pida, mi ta hasi mi mes kens. Ta trabou e ta. No, no, mi ta hasi mi mes kens. Ta p'esei mi no a plug e kunuku aña pasá, te aña aki mi ta planta pasobra awa yobe lat i mi no ta bai plug e pa e idea di bai planta pina nada, pero mi ta bai plug pa mi pensa pa mi planta pasa si awa bin i mi por hasié i mi por buska e awa di e trùknan tòg e ta wanta e pasta. Ami bo sa pa nos laga planta òf laga un idea atras ku kisas E esun ku ta bai ku a atendé ku agrikultura por pick up riba dje ta ta e e planta di e planta di resiklahe na Parkietenbos. Fe e e idea tabata ku tabata bai provee awa ku asta bo por bebe. No ta te kaso, pero manera ora bo wak e idea di Romulo si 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 e ministerio di agrikultura por paga un subsidio ku e mesun tròk ku ta hiba awa i pos einan, ku e meta haña e awa limpi i bin tir'é den e dam. Solamente bin tir'é den e dam. Di e forma lo por ta un gran ayudo pa e sektor aki. Bo ta pone mi hari, e ta un e ta un bèrgwensa pero un koko mas hasi tempu, mi ta yòn, mi ta kumsa kria bes sekura dal. Mi tata tin un pickup Chevrolet, m'a tuma mi tempu pone seis barí di awa na e kunuku di mi tata pabou, bo mes a hos mei den, el a tuba kasi henter dia pa yene, mi di mi ta bai pone awa den dam. Bo sa, por Dios, nunka mas mi lubida e bobedat ku m'a pera despues, mi mes ta hari, mi mes, m'a yega m'a benta e prome barí, Oye, awa barí. A benta di dos barí. Oye, a benta tur seis barí, un keda ni un gota e awa e bou, bo sa. Mi di Ruma, bo sa, bo ta bestia. Bo por a kohe e barínan, kòrta nan na mitad, anto bebe tres barí pa keda ku tres barí. Pero bo sa, tin biaha den bo momento desesperá, Bo ta pensa un kos di biaha i bo ta bai hasié di biaha, pero ora bo drenta den dje, ora bo ta realisá bo sa, ami tin bèrgwensa bisa hende esei, pasobra mi a hasié, bo ta komprendé? Ma ta ken un pega barko? Ma no, mi a hasié. Ta pens'é Ken no a pega barko? Mi a keda studia ku ku mi por hasi esei ku e awa ku keda pa mi lag'é keda sipel bai abou, anto mi tin e mulina Mi por laga e traha siman den siman afó, pero ora mi tin e pòmp di gasolin gasoil, kada dos ora, tres ora, kuater ora, depende su tamaño di kapasidat di e fuel ke ta wanta, mi tin ku tira lokòt, mi tin ku chèk zeta, mi tin, bo sa kon mi ke men? E ta un èk, pero si mi logra, mi ta kere mi ta logra, ku Dios su poder mi ta bai logra, mi pone e molina manera mi ta pensa, mi ta kere. Mi ta, mi ta, mi ta yuda mi mes. Sí. I esei ta e doel ku semper mi tin pa, pa mi yuda mi mes. Kuantu bestia a bai abatuar aña pasá? Aña pasá mi no a hiba, mi a hiba bestia di kas. Sí. Mi a hiba bintiseis bestia di kas, mi a hiba kuater karné, ke men trinta bestia. Sí. E aña promé ku mi a sera bestia, mi a hiba trintidos bestia. Ku mi a sera pafó ku tur e trabou ei. Kua ta, kua tabata bo mata mas grandi ku bo a yega? Hesus, esei ta, mi ta kere esei ta den aña. Si bai koba den buki. Si, mi tin ku, pero mi ta sigur si, pasobra e tempu nei, awor ku mi bai abatuar, ora mi yama Sherman, e ta bisa mi, koño Ruman, abo ta un homber ta trese doshen bestia, abo binti, trinta bestia, mi di, ah, asina ku a para bira, mi amigo, Si, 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 si. Mi, mi ta bisa bo. Bo tabata fuente di empleo pa hopi di esnan den Edena. Si, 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 pero mi tin. Semper te ainda mi tin bon koperashon ku abatuar. Mi no ta gaña bo ki ora mi yama nan, nan ta atendé mi. Bo sa, i nan sa ku mi no ta a bes na gran eskala mas. Klaro, klaro. Pero nan mi ta gosa i mi ta respetá e e koperashon ku nan ta duna mi. Bo sa, mi mi tin hopi bon koperashon ora mi mester, nan ta nan ta nan ta yuda mi. Pero esei ya, komo ta bisa, mi no sa kon kos lo sigui, pasobra mi a mira ta baha bos ta bahando, pasobra ora mi a bai abatuar prome ya bo ta haña hende riba otro kura nan yen bes biaha aki mi a bai. Bo por mira masha nada ni porco. Sí. Masha Sí, sí, bestia sí. cu carne, masha nada, masha Sí, nada. sí, sí, sí. Pero eynan ta mustra. Tabata den noticia, hace tabata den noticia, Romulo. Sí, neta. E ausencia di di animalnan, no. Sí. Y en berdad, bo sa, y eigenlijk probablemente den futuro cercano ta bay bin un wake up call. P'e isla, unda ku nos ta, manera bo di e muchanan awe ta lanta kere ku tur kos ta den frigider, den kas i kushina, i ku realmente mester bai yega na un punto unda ku sea ta hydroponics, sea ta e diferente metodonan moderno ku tin, ku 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 mester stimu mester sigui stimulá nan, esunnan ku ta sembra pa e industria turístiko mester protehá nan, mester tin Koperashon. tarifanan ku ta duna nan e preferensia i no laga nan kompetí tampoko ku produktonan importá. Ta kere ku e flete so ya ta un diferensia grandi. Ami a wak kaba ku mi tankinan ki mester maintenance. Tin di nan a bora, tin a bora bou madriché, pero e dak tin di nan, pero mi so no por hasi koki mas i mi no ta bai mata mi kurpa mas. Ta p'esei mi a kumsa konsentrá riba e dam ku e molina, bo sa mi ta wak un tiki forward te una, si mi por yuda mi mes, ban bisa roughly sinku aña mas, Sí, sí, claro. lo mi keda contento. Claro, claro. Si mi por yuda mi mes 5 aña pas, mi ta keda contento. Sí. Ki bo ta desea pa laga atras pa nos, Romulo? Cu, ya, kico cu bay bin, bon o malo, ta bo tin cu frente. Exacto. Esey ta prome lugar. No, no stens riba yun hende pa frenta bo bon ni bo malo. Ta bo tin cu, como ta bo tin cu, ta bo tin cu drente, ya bo tin cu frente y Hasi hasi lo mehor ku bo por hasi. Korekto. Pero bin bek kuenta e punto di planta pasta ke kosnan ku e proyektonan a hasi pa awa verzuivering mi ke maintain e hendenan mi ke mena mi ta un sientifiko pero mi ta sigur ku nos por hasi bon uso di e tres plantanan ku tin di awa na Aruba. E no ta rocket science. No e tei e tei nos por hasi bon uso di nan. I nos tin esunnan na Zeewijk, nos tin e refineria einan mes unda e yerba malo ei ta krese, ruim op, sera un pida einan, pabou bo tin esunnan barkadera, bo bali plasa eso, einan bo tin un finka. Exacto. Mi ke ber pero kumsa ku un chikito no, tan tempo. Pero ya, bo me sa e problema bo mi ta gosa si awor ki ultimo mi ta mira ku Otmar ta usa mi palabra ku mi usa den bo programa hopi aña, mester tin hende ku kohon. Exacto. Awor ki tur di nan ta usa e palabra di kohon. Ta Romulo bin ku e palabra na televishon den bo prome programa ku mi ta ta bisa e politikonan mester tin kohon. Bo mester, bo ta faya bo ta sigui. Manera ki nan. Ba ba spanta tur hende Romulo, por favor. Manera ki nan mi tata no a pone tur kos. Pa mi manera e ta awoki, pero el a pone biba, pero tamba sigui traha, tamba sigui pusha. Bo ta Claro. Mi yu tambe yuda mi, mi ta kita esei afó, pero kon bo ta bisa mi ta gaña ku el a yuda i ora ku mi yu a keda komo bisa sin trabou, Despues despues el a el a cria su famia como casi ocho aña cu Sí, bestia cu sí, sí, cunucu. sí, sí. Ke men Bon comí. Bon comí e muchanan tu come. Ke Claro. men ta esei bo men bo ta bo ta bo ta biba prome cu bo tin cu come. Claro. Bo no por come placa ta bo tin cu traha pero bo mester tene. Sí. Y ami ta bisa bo Rafa mi ta spera cu mi biba no wak pero si Aruba ma nos a haña covid como a bisa boso hopi aña pasa algo ta bay dal nos el a bin. Pero si Aruba nos keda un dia un siman sin coriente sin awa, anto ke e mundo moderno cu tur cos ta digital cu esaki cu esey, cu swipe e cos, ban swipe cuminda no. Ami ta bay wak unda nos ta bay swipe cuminda. Y e ta bin, nos ta keda hari otro, un dia ta yega. Tempo ta yegando. Romulo mi kier. Nos ta swipe cuminda. Mi kier a gradeci bo inmensamente Romulo cu bo por a duna nos e tempo pa e prome programa di binti binticinco. Deseando bo hopi salud Romulo. Esei mi mester. Y nos ta pidi Dios Salud awa. cu awa. Ta dos cos mi ta pidi. That's it. Si, si. That's Ami it. salud cu awa mi ta, mi ta, mi ta feliz. Y nos ta spera Mi ta feliz. cu nos por haña ainda mas programanan y temanan for di Rumbo Ranch. Danki Romulo. Rafa danki p'e tempo y mi ta spera cu mi por a comparti poco cos cu. e komunidat trobe i mi ta deseá tur hende e mihó i abo tin ku trah'é. Exacto. Porque hende ta kai feshelo no, ta abo Sí. tin ku e úniko kos ku ta kai feshelo anto ku doló ta awa. Sí, asina mi. Ban spera ke kai, ban spera ke Bon, kai. di e forma aki nos a yega final di nos programa i sigur gradisiendo bo pa kompartí e tempu aki ku nos, invitando bo pa e siguiente programa di Alcaso den otro oportunidat, te otro biaha. Ku Dios kier. Okay.